Aprangsi birta kila rado anuphan kardom pajirlo kardom non birta than jebang sami ujang terangpi non arju ikha birtang tonpe. Munira kayalong rata tumaphan aning kaparong lapin kapachilai pen rata tumaphan kapang nek thekki kijoy ki alam kali. Bonta karitang Dr. Rublin rong pipi kapachilai ke thekpen rata tumaphan aning kaparong kapang nek thek serabang phi. Karitang Dr. Rublin rong pipi bihek ahut pensi asar burabang arong chivoy julo. Bonta lo thek nangji mithanga keng charjap thek nangji pu mathasi lo charli chepaduk bor ipen inut misen doktor chemanlo. Lo ka charli boma hutpen Facebook YouTube along kang nek mimi kapachilai a video kiselam ke thekser ajoksi karbiang long along nongnam chithangklong lo. Karlitang Dr. Rublin rong pipi ke osu pencheng lok risui jang sarpisar bora tumpen kaching ne kaching ni pen aning parong pon thekpi. Bonta kopai ke langnu ke damdang jakhong ni phai ke thom arni gang sampor phai trok si apor malom arvi ge jang sining kabirlak open miar hing ami kavedet penajok inverter ke ondam ji puamat sordet lo la pensi ke lang ponja phantong sikot pen dong kamukam hospital along anpon lo bonta kopai ke langnu karlitang Dr. Rublin rong pipi labang sopir thepen chi unang bup lo Karbiang long arata tumpen tami labang so birta karjulong pen ningduk chipi pon ring tilo. Athe karitang Dr. Rublin rong pipi ason ke thekser aning ke mesen ki bigithi sarpi sarbura atumpen kaching ki kachethan ke thekser abang phi ason ke damjui ki karbia khaya phan isi ningduk meme alam binong lo. Karitang Dr. Rublin rong pipi aphan jakhong ni phai pho arni arong thondam tanglo. Karitang Dr. Rublin rong pipi akarjong chomrong me kapadudun longwet japhan jakhong ni phai pho arni women case e atumpenta karitang Dr. Rublin rong pipi amohoralong milur kaipongsi chiki modun pen arnamalong hirjume hangpidun. Karitang Dr. Rublin rong pipi pirthe do isekta majok penta kachibohong kaching chegavi. Aning ke misena jok majok penta kang nek kang ni pensi akai danglo. La pusona ning ke misena bang phi bang so pirthe pen kachi uti kang ki ning duk pik anlo pusi. Women case e amai phi sangpi dimi hanse pi pen ning duk chipipon. Lapen karitang Dr. Rublin rong pipi hello women case e atuma phan isi lam arjan ka bonda kicheng bang phi lo. La si women case e atumpen ki karitang Dr. Rublin rong pipi aphan ki mota tingni un e puta women case e amai phi dimi hanse pi pen pachini ponthu. Nili tumpini labang so chinghonai ili tumakorte Rublin rong pipi alangli chivoy jui la so bang puthak se tumpini dak milur alangli men pe se tum kaido niklo atheni li tum hala alangli hema se tum hungri du nangja polos ta mini tum stami mithang sai ka preka sai do ikok ma sipale do nik thek thede lo la si alangli men pen se tum dak emithang office sai hem WKSA office along ni tum alangli men pen panong se tum la milur ki kai asayang deng ni tum deng poniklo la si labang so pi phan mate labang so lu so itum karbiang bong pen arlu so ang bong pen talented ake alang dam long la pen alang li ki claim ki dam sami tek pick la pen advance pick ajara so se alang li ki claim ki dam sami tek pick an ama sinoni li tum sami ining pilo chi khang on edelo alang li long alang li phan na so ning duk chi paklang dun de te ni tum do si tek thedelo la mat si ni li tum alang li men pen non milur kai du si ni tum alang li phan ning duk non ni tum dak chingrum si chi paklang lo la pen Kijing si alang li lapuson si nili tumpan sami women case e video alang li hello nil tumapan ki nang kabonday pon cheng mate nang upload pi cheng la salang li kajara kam li claim sami a large pic la pen advance pic amasi alang li son ki dak pir kar biang long la son arlo su talented ki du pic nang lang apuson se ni tumalang li phan mane pilo ining chi thelo sitami alang li lapuson ko pai ki lang no pen alang li la person na hemalong sa meson khodana phoi grong la sining duglo nilitum alang li phan sining reng me le pen chom reng me alang li kidodun thak pa me thekja phan se tum hirjemi sami hang pilo la sinilitum pini la dak alang li phan amen pen si non sami nitum program sami deng pando
Vosik ni phai plipen pho ninia pharman Assam Pradesh Congress Committee mai phu Garab Gogoi Karbi Anglong ka humria phan ke wangpen BJP atoma phan ason lamkar bokpona puthak pen jakhong ni phai pho arni Karbi Anglong BJP spokesperson atum pherang ke mai ingni pongsi lamvoi kipi Congress atum kedam tanganingkan kachari ahut Karbi Anglong along khayang bong kacharwo pen Karbi Anglong ara atum mekri meklang avia phiksi bunanglong Lapen Congress atum thang kaching thorta klempon pi bonta non BJP atum nangkachari lupupen Karbi Anglong alongta monsam nangdusi ongdung kaching thor thekpon longlong Karbi Anglong ara atum ta BJP atum kaching thora saiki klempon thekpon longlong Assam Pradesh Congress Committee mai phu Garab Gogoi Karbi Anglong nang ki humri ke wang ahut kangthum karni ahuta rat kachitu ing arwenglu pusi Karbi Anglong BJP spokesperson lai chaning lengpen arbokpon non Gaurav Gogoi deputy opposition leader national along lapen state along Congress president alangli kiwang aputhak sinili tum itheni nang tum athengno kaning je phanma thalo athe Gaurav Gogoi kiwang alam the pen nang tum atheklong lo media lo non Congress atum bangkwan amuni selangli tum phan ka welcome ma polo tangte ha ilum dai thor pen chenglok Atum inarlo suni pini ini tum theklong lo na hokta alangli phan mesen ka welcome puli tum theklong le athe pipot ma pulo tangte Congress long pini ko pipot si rat atum kachi iri rat atum alangli tuma party pen kachi unang kok ma pulo tangte kidam tang ong dunga porahut Congress atum si dak Karbi Anglong ben chenglok state along pina an kachari apor ki dingke Congress pen Sitame nili thihek pen nili chu kidam tang Turun Gogoi alangli sarbura lo non ke pini ke karlitang lo sorgyo lo alangli sarbura chief minister ke dubom alam hut pe ansi nili than chot to athe Karbi akhai tum kateng ni avila pia podlo polo tangte Congress kachari 15 bosor ahutsi Karbi akhai atum ke imithang along ri imithang along pat along imithang dak imithang hemirit chi unang si relief came along tam nang ko la ke ko pi pot lo pulo tangte ilituma khey phan bang kapre ka khey pen kapacharwo akam nang claim athe mentune ke dimasa pen Karbi pusi paklang klang DSD la pen UPDS sangbong akle sangbong ta paper media pen chenglok pinangan tungke dimasa pen Karbi clash pu alamsi ke tok padupon la pen Kuki pen Karbi sitame clash padua joine si laso pen sitame KRA la pen ku KNLF ba extremist organization angbong kachi bhong angbong si aphi bange clash pu ilitum chi theklong lo laso apor hut pen chenglok up to rengma pen Karbi kachi pho laso na angdeng an lo pulo tangte Karbi tuma avia phik alamang ke ilitum piniana tengne tangte Congress a party government kechari hutsi laso घटना के दो पेन पिनियानता लासो न्याय बंके पिनियानता लॉन्ग ले दपलो इही ननारा बंके लांचोट कली इही ननारा बंके इली तुम अमिथांग अफान लातुम दाक हेम्प्रेक अलाम अजाक दिंग क्लुई ऑटोनोमस स्टेट अलाम थे अलाम ले इली तुम चिठान पुसिता में किदाम तांग अलांग ली तुम बंके कांग्रेस तुम की दो हुट बंके 15 बছर लॉन्ग दिल्ली की दो हुट पुनन Dispur long kido hut punon dak Karbin long autonomous council kachari hut punon stame hemprek alam posita ilitum chun ida claim klidet panung tip abangke ilitum thekpon long lo lasi kaching thuramo sitame non pini jok sitame ilitum dak Gaurav Gogoi kiwang pen Gaurav Gogoi kiwang ke kopi pilo uyong si itum theklong pulote nanga sorsar phansi wangcha dak alang li sitame chitherak nahi aprang Congress ki do hut ajak dingklui ki do hut ke development Karbi Anglong along mata nili thanlo ha pu bali pothar pen dak difuan ke wangje aphan nili tum sidame 3-4 ghonta nangko manja dak manja pen difu ke wangi aphan lapen manja pen dilai ki dami aphan dilai pen surhajan ke pa leji aphan nitum 3-4 ghonta nangko pini ilitum long 1 ghonta pen difu nangli rok pulo tangte lake kaching thura sailo alangli mithang da lapu pen siwanglo tangte laso bange kaching thura langli theklong leda alangli Karbi Anglong arat aphansi nili bhul delo nili sarbura hut nili tum Congress ke chari hut bhul delo posi non nang ke leji abanke
nili la pusona kam claim klelu po bangsi alang li fast ke dak map cho hangnang lang polo sita alang li bang ke non ki wang ta pilo anpara non bang ke election te bok het election ki target election ke kachi pahai je phansi munit aphan ka provoke palamsi ilitum dong theklong Pinya birta lansi kang ton lo kardom